Organización Auténticos Amazona desde San Mateo Xochitlán. Darles que el próximo 30 de abril, el día que caiga, martes, miércoles o jueves, ni sé qué día caiga, pero el 30 de abril es nuestro 33 aniversario. Y lo vamos a celebrar en grande allá en la ciudad de Puebla con el grupo que se ha puesto de moda y que lo hemos puesto en los primeros lugares de popularidad. Sí, el tema que ha gustado, el tema que se ha tocado, ahora lo tocan los que venden tamales, los que venden fierro, los que compran y venden fierro, los tamaleros, toda la banda popular toca este tema para sus negocios. Hasta los que venden helados también lo van a tocar, los que venden churros. Esta noche, el tema que nos dice se llama El Fantasma del Amor, el grupo en vivo, 30 de abril en Puebla. Grupo Ternura. Sonidos y grupos invitados. Allá nos vemos, Toluca, nuestros invitados de honor. Ándale para Daniela. Daniela la artista. ¡Ay, ¡qué sabor! ¿Cómo dice? Pero ahí de Junior Mafia Records. De una pareja. Grupo Olvidados, Andrés Iván. Calibre Pequeños, BBB Amara, Sandy. Imaginaron. Cris y Patel Loca, Loca. Ese momento. Su café, Bull que mandaba forever. Él murió. Niños Estrella, Tierra Loco. Su alma salió de su cuerpo. Drag Sorry, Chicos Estrella. Se cuenta. Y Malditos Locos Ángeles Boy, las 218. Por ella el tiempo pasó. Ya no puede más. El amor de mi vida, David, activos SDC, pequeña prima. La tiene que cuidar. Celia Panama Forever, activos SDC. El fantasma del amor. Ese soy yo. Fantasma que llegó. 30 de abril, día de los chamacos de los escuingles. Por eso. Nuestro aniversario Puebla. Amor. Toluca, invitados de honor. A entregar su corazón. Se acabó esta triste historia. También va a estar Querétaro, Del fantasma. San Luis Potosí, León, Guanajuato, Distrito Federal, Fantasma. Guerrero, Tlaxcala, Puebla, Morelos. Y Richard Tepe. Vamos a pasar lista. No se quieran pasar de listos. Tienen que estar presentes. Blue Café, Pulque, Fantasma Forever, San Cristobalito, Primo Sony. Niños Magos, Sonideros, Mike, Iván Locos. David, Puro Fantasma, Chicos Sarte. Niñas sin leyenda, Jenny, Morrita, Gatita Dulce. ¿De quién? De una pareja. Está. Grossimanía, Andrés, David, Bambán, Secta. Morros Locos, Escandaloso, Sonrisa, Manolo. Y en ese momento sufriría. Tercia de Diablos, HRC. Bambán, Secta, Cumbiambera. San Cristóbal, Angelitos Azteca, Race. Y al darse cuenta que había muerto, él lloró por ella. El tiempo
Chicos Estrella, Toluca, Hermandad Inglesa. Club Dinámicos, Jamoncitos, Unera Lupita. Organización SDC. Chicos Recreativos, Sly, Anaí, Orlando. El fantasma del amor, el fantasma que llegó. Los niños sin rumbo. A su amor. Hermandad Inglesa, Fuerza G, Perico Liz. El fantasma A Mariana, el niño solitario de Guasón, Pequeña Liz. que llegó a entregar su corazón. Ya se acabó esta triste historia. ¿Cómo se llama? Del fantasma del amor. La van a meter en Loini, Dupla, Lito, famoso Cali. Allí en su tierra, San Andrés, Esconditlán. La sensación traviesa, Daniel, publicidad del barrio. Pochos, Cartel 13. Niños Caramelo, Pequeños Cris, Calibre Yosa, Comandos Huepa, Maniobra Sánchez, César Chapa, Cruz Ritmo y Salsa, Mafia Récord de Luca, Inalcanzable Super Amigo Rubén, De una pareja. Pequeña Lolita Forever, Trilocos, H. Scopin Loco, BGR Cholito Mix, Naro. El Morrison, Vago Ley, Niña Sin Amor, Chica Power, Violín, Yoga. La mano inalcanzable te con mi amor, Mary, Cover, Salo, la 218. Salió de su cuerpo. O siempre Luis Delia. Drag Sonri, Chicos Estrella. El lloro por él. Angelito Solidero 616. Niños del corazón de Ángel Rollo. Y hoy Ay, la tiene que cuidar. Por eso es ¿quién es? alma del amor. Latin Brothers, San Pablo Octopa. A cuidar. Niños Fantasma, Anarquía, Gasser, Peque. Por eso es Chicos recreativos en La Llana y Orlando. el fantasma que llegó a entregar su corazón. Animalitos locos, angelitos voy, venga. Esta triste historia. Horros locos, sonrisa hermosa, Raúl. Activos SDs. Fantasma del amor. Para Marta con cariño de Andrés, otro cachito. Para Richard TV, que ya le gusta ese tema. Fantasma del amor. El tema que hizo ricos a todos los piratas. Ahí me lleva, no se olvide. Pequeña Ludwig, Princesa Marian, Dragones Plus. Mariana Lalito, Pequeña Lucero, Niño Leonel, Yare y Gonzalo Loco. Vimos SH, Muñeco. Angelito Bonsai, San Cristóbal. Auténticos Amazonas, Toluca, Pequeños 312. Esta es la historia ¿De quién? de una pareja que están enamorados. San Cristóbal, Niños Estrella. Nunca imaginaron El Chamaco de Oro, Inalcanzable Super Amigo Rubén, Alexis Efraín. un accidente. Niños Candela, Cori, Mayra. Él murió. Fuerza M, Checo, David. Salió de su cuerpo y al darse cuenta que había muerto, Inglesito Plus, Sensación Traviesa, Zapatos Locos. el tiempo pasó. Niños sin sabor, Maine y Zoe. Más Gamper, Kilo de Chango, Lora. obvio. San Cristóbal, Niños Estrella, Naí, Melanie. Rublas. 12 Fantásticos, Fantasma. El amor, el fantasma que Lalito Martínez, mi compache. a su amor. Por eso Niños Anarquía, Fantasma, mi loco Luis, San Cristóbal. el fantasma Chicos Estrella, Chavito Yemayero. a su corazón. Pequeños Destroyer. Esta triste historia Destructores, voltea la licenciado. del fantasma. ¿Cómo eres burro, hijo?
La 218, mi amor, Mary. Ver. Se va. Bueno, ya casi a todos les mandé saludos. Nadie puede decir que no le he mandado un saludo. A ver, que me echen la mano, ¿quién no le ha mandado un saludo? Y voy a ver qué tan chismosos son. Hijos de su mamá. Pero por eso los quiero. Por hocigosos, desdichados. Hasta Puebla, Cholula, La Bella, mi amor. Bren Juárez, Joel, Martín Record, Primo Mangateros, Cristian Lalo. La pareja inalcanzable, Jesús, Andy, Fantasma, Tencia Loca, Peque, Canalito, Locos Contigo, Champilocos, Fantasma, Parranas Locos, Borrachitos, Sin Frontera, Cartel 13 y el Bocho, Luis La Habana, Mi Loco, Niños Inquietos, Drag Sonri, Chicos Estrella, Toluca, San Pablo, Actopan, Pequeños Snocker. A ver. Suave el aroma, suave el aroma. San Pablo, Actopan, chicos. Arte, David, Warner, Manía, Record, Chela, Pequeña Gatita, Gross, Temuaya, San Pablo Presente, Grossemanía, Andrés, David, Bambán, Secta, Margarito, Mix, Perea, Morro Loco, Sonrisas, Omar, Chispas, Comando Huepa, Max Contigo, Primo Plus Contigo, Money Locos, para Fantasmas, Traviesos, Aldo, Master Chucky, Pequeños Disney, Fantasma Traviesos, Niños. Para el cabrón vikingo que tenemos de seguridad, del famoso Tocotín, el famoso vikingo, grábenlo. A ver, Richard, lo vamos a hacer famoso este güey. Lo vamos a hacer famoso. Es el famoso vikingo Cartel 13 que promete ir a León, Guanajuato con estas barbas que va a echar a remojar. Y nos vamos a ver el próximo día 20 de enero. Después de nuestro cumpleaños, porque mi cumpleaños es el 18 de enero, lo vamos a celebrar en grande en la ciudad de León, Guanajuato. Allá vamos a estar celebrando mi cumpleaños número 15, ¿no? 15, ¿no? No, bueno. Panicomanía, Angelitos Azteca, Toluca, te vas a caer, mi amor, Taque, Elifer, Angelitos Azteca, Toluca, San Pablo, Octopa. Pequeños Sony Rockers, El Cala, El Panda, Puro Fantasma, Angelitos de la Rumba, Club Dinámico, Martín Mari, Calacas, Bola, Primos SH, Chico Mosca, Marucha, Muñeco, San Diego, Chicos Estrella, Morritos, Sonideros, Latosos, 18, Canalitos Sur, Chavitos Yemalleros, SNK, Sony Rocker, el famoso Panda, Pequeña Lucero, Tremendo de la Presa, Comandos Huepa, Andrés Crosimanía, hermanitos sonideros, contigo César Juárez, Canalitos Locos, Angelito Boy Benny, contigo César Juárez, Panamá Traviesos, Panamá Forever Activos, SDC, Cruz Rivi Santa, Panamá Berrubines. Este grupo también va a